Pan Mankiewicz odtworzył też piękne wnętrza mieszczańskie. I są my w takim miejscu, ale podziwiajcie się, jak hop z babą Zolecim, jak on się musiał namęczyć, nakręcić, ja mówię, że potem nie miał na nic siły. No puśćcie też mi jako piękną... Jak się to nazywa? Gramofon. A nie patefon? Taka między... Nie wiem jaka jest między różnica, nie wiem jaka jest. I taki jeden krążek, to jest jedna melodia. Ręce miał zajęte, No. a wtedy było tyle dziecek, nie? Skąd Światła nie było. wiecie? Co to jest za gry? To jest Edison. Pierwsze urządzenie, które nagrywało i odtwarzało na walkach woskowych. Co to znaczy? Poligraf. woskowy? Poligraf. No, nie płyta, tylko O. muzyka na tym się nagrywało. Nagrywało się. Tam się wkładało i się odtwarzało. Niesamowite. A ta tuba, ta trąbka po co była? Wzmacniacz. Tak jak w gramofonach były takie wielkie tuby, to tu jest taka mała. A to co jest za taca? To jest poligraf, a to jest polifon, który odtwarza muzykę. I terowki, pokażcie do kamery, patrzcie, to one co są? Zaraz pokażemy. Ale wiecie co, to jest niesamowite, że to się jeszcze Kasi zachowało, zapis na wałku woskowym. A wy coście robili w walentynki? Pewnoście słuchali jakichś gotowców, nie? A tu trzeba było przyjść do Muzeum Chleba, bo to ino nie o chlebie pan Mankiewicz rozprawiał, ale też idzie zrobić niekonwencjonalną randkę, nie no walentynki, bo coś ich podpowiadał. Co to jest? No nie wiem, ja bym podała, że to jest jakaś świeczka. Nie, ja wiem, to jest głowa cukru. Ja to jest głowę Kryszczyn. A to są szczypce, widzicie, ja sam jest piąty rozbez, to jest taką mądrą. Ale jak do mnie przyjedziecie, to ja wam pokażę cukiernica, zamykano na klucz, kaj się chowało takie kostki Tak. z tej poczaskanej Coś zostawiamy w kolejce i częstujemy cukierkami. Wszystkich czy do tych, co poradzą odpowiedź na pytanie? Wszystkich. A papierki wrzucamy gdzie? Do Hasioka, do Hasioka. Proszę bardzo. Mazur. Proszę bardzo. Dziękuję wam pięknie. No, widzisz, nauka nie poszła w las. Kto nie umie dziękuję, temu odbieramy. Niech się nauczy kulturalnie dziękować, jak ktoś mu daje Ja. i mówi proszę bardzo.